1000 pesos no vale entrenamiento. Le vienen 7 sonidos distintos, ahí te vienen las instrucciones, cómo se utilizan y los sonidos animales. Gato, mono, gallo, gallina, pájaro loco, la rana. 1, 2. 1. Raza. Ya. Ahora empezamos. Ya. La gallina, La gallina, el gallo, pájaro loco, el mono, la rana, el lorito, el gato. Este es el gato que se comió la carne. ¿y con qué lo así? ¿Me lo podéis mostrar? Ahí está. Solamente con este silbato. Por si funciona por la lámina del medio. Se pone para adentro, soplas y mueves tus labios. ¿Y cómo practicáis? ¿Lo así Soplando y moviendo tus labios. Los labios son los que hacen los cambios de sonido.